coming. Oh, old walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, oh I didn't see it coming. Well, I got your code and I got your message. I want you to know that you are the love of my life, the love of my life. You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh. Old walls that I built for you just to dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming. Oh, old walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, oh I didn't see it coming. Well, I got your code and I got your message. I want you to know that you are the love of my life, the love of my life. You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh. Hoy venimos hasta Vidreras en Girona para visitar las ruinas de su castillo que están a pocos kilómetros del pueblo. Se trata de un castillo de planta cuadrada de unos 30 metros por lado, con torres en las 4 esquinas, a que se adosó posteriormente una parte más pequeña al oeste. A partir del siglo XVI parece perder su función defensiva y militar. Los terrenos del castillo pasaron a manos de las familias Moncada y Medinaceli, hasta que la familia Aulet los compró para explotar el bosque. Cuando estamos dentro, podemos apreciar que los relevantes restos de esta construcción ponen en evidencia que sin duda había sido una poderosa e importante edificación. Recientemente se han realizado campañas de excavaciones arqueológicas que han puesto al descubierto varios elementos de este castillo. En la capilla, a pesar de su estado de ruina, está documentado que hasta mediados del siglo XIV se celebraron encuentros y procesiones por las festividades de San Iscle y Santa Victoria. Es una pena que muchos ayuntamientos no hagan nada por conservar estas joyas de la historia y no puedan encontrar recursos económicos para evitar su completa destrucción.